Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. АллахӀера салам-маршалла хуьлда. Гуьмсе шу марша догӀийла. Дала мукъалахь, тахана доьзал кхиоран хьокъехь лаьцна дуьйцуш дарс ду вай, урок ю вай. АллахӀан пурбанца йийр ю-кх вай, Дала мукъалахь. ТӀаккха нах чубовлуш бохку. ДоӀа де вай тӀаккха дарс дӀадодале. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين. اللهم رد الأمة إليك ردا جميلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمين. Цул тӀаьхьа Дала мукъалахь доьзал кхиоран хьокъехь лаьцна дарс дара вай. АллахӀа ийман чохь, ислам чохь болуш кхиабойла вай доьзалш, вай тӀаьхье а. Вай дара дуьйцуш فقه تربية الأولاد, кхетамна нийса болуш болу кхетам, доьзал кхиоран хьокъехь лаьцна. ТӀаккха нийса болу кхетам хьуна а, суна а хаа йиш йолуш дац иза. АллахӀана дика хаьа и доьзал бохург хӀун ду, бер бохург хӀун ду, воккханиг бохург хӀун ду, жиманиг хӀун ду. АллахӀана дика хууш ду иза муьлха гӀиллакх леладан деза воккхачо а, жимачо а. Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀа ваийтина волу Делан Элчано аьлла-кх: «ليس منا», аьлла-кх, хьадис Сахьихь Муслим чохь ду-кх, «من لم يوقر كبيرنا», аьлла. Тхох вац-кх, Делан Элчан умматах вац-кх бохург ду иза, даккхий къиношах ду бохург ду иза, воккханиг лоруш воцург. Воккхаверг бусалба валахь иза, керста валахь иза, да валахь иза, нана ялахь иза, деваша валахь иза, ненаша валахь иза, баккхий берш лара боху-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьан лулахо валахь иза, лулахо воцуш валахь иза, воккхаверг лара боху-кх. ТӀаккха хьайла цхьа де воккхаверг лара везаш хилчахьа, ма хаза гӀиллакх ду иза, ма хаза дин ду иза, ма хаза къамел ду иза Делан Элчано бохуш дерг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцунна ойла е еза-кх вай. Делан Элчано шен умматига бохуш дерг, воккханиг лоруш воцург шен умматах вац боху. ТӀаккха Делан Элчанна тӀаьхьа ца гӀоьттина кхин хьанна тӀаьхьа гӀуттур ву саг дуьйгӀу? Оцу кепара леккхара гӀиллакхаш цо кхойкхуш хилча дуьйгӀу. Шен умматах вац боху цо, шена тӀаьхьа гӀоьттинчарах вац шуна и боху цо. ТӀаккха юккъе лани дуй хьуна, баккхий берш ца лоруш болу нах дуй хьуна. ТӀаккха я воккхаверг хьалхаваьккхинарг олу вай амир, султан дуй хьуна. Иза а лоруш вацахь цо, иза а воккхаверг аьлла ду. ТӀаккха хенан воккха ца хиларх, делахь дарж ду цуьнгахьа, бусалба наха корта бина цуьнах, бусалба нах хьалхаваьккхина ву иза. Амма бусалба нах хьалхаваьккхина вацахьа, цуьнга ларам хила безаш бац дуй хьуна, ша хьалхаваьлла ву бохуш леларх цо. Цуьнга ларам хила ца беза, хӀунда бусалба нехан хьакъана тӀекховдуш ву иза, бусалба нехан динана тӀекховдуш ву иза. ШариӀатский политика чохь вай ма-дийццара дуй хьуна, бусалба нехан дин а, бусалба нехан хьакъана а тӀекховдуш ву и саг, бусалба нах хьалхаваьккхина воцуша, хьалхаваьлла ву бохуш ша дарий деш лелаш ву-кх и саг дуй хьуна. ТӀаккха Делан Элчано Сахьихь Муслим чохь долу хьадисангахь боху: иштта къинхетаме ца хилахь шух боху, баккхийчаьрга боху хӀинца, жимачаьрца. Иштта хьалхабевллачаьрга, паччахьашка бохург ду иза, хьалхабевлла паччахьаш, бусалба нах дӀахӀиттина болу, бусалба нах дӀахӀиттина уьш, бусалба нах эскар дӀаделла цаьрга, бусалба нах, бусалба нехан байтул-мал дуй хьуна, казна дӀаелла цаьрга, таронаш дӀаелла цаьрга дуй хьуна. ГӀийла болчаьрца къинхетаме а вацахь иза. Кегийчаьрца къинхетаме а вацахь иза. ШариӀатский политика чохь муха ду, гӀийла болчаьрца къинхетаме хила веза. Амма хьадисангахь муха ду Сахьихь Муслим чохь, иштта къинхетаме хила веза берашца, жимачаьрца, жимачаьрца къинхетаме хила веза. Шен умматах вац боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта вай жайни чохь тема эр ду-кх вай, дакъана тӀехь севцаш ду вай: دعاء الله سبحانه وتعالى بصلاح الذرية. АллахӀа деш долу доӀа ду вайна хьадалуш, пайхамарша дина долу доӀа ду, АллахӀа бохуш долу доӀа ду яра. فإذا علمت هذا وأيقنت بأن المهتدي من هداه الله, нисвелларг мила ву аьлча хьуна хиъча баха, АллахӀа нисдинарг вуй аьлла хьуна хиъчахь бу. Ларвинарг мила ву аьлчахьа, ларвинарг дер ву АллахӀа ларйинарг. فعليك, цунна тӀехь хьуна тӀехь дерг хӀун ду аьлча, хоийла хьуна, хьо доӀа деш АллахӀе верза везаш ву хьуна. سائلا الله سبحانه وتعالى, АллахӀе дегӀа доьхуш, أن يصلح لك, АллахӀа хьал тадойла аьлла. Масалан, хьайн хьал таде аьлла деха деза ахь АллахӀе, хьайн тӀаьхье, хьайн доьзале, хьайн доьзале доьзалши хьал таде аьлла, АллахӀе доьхуш хила везаш ву да-нана, деда, денана, ненада, ненанана. وأن يبارك لك فيهم, АллахӀе церан хьокъехь лаьцна деха дезаш ву хьо, я АллахӀ, беркат ло ахь суна сайн доьзалехь, сайн зудчуьнгахь, сайн майрачуьнгахь, сайн доьзалехь, сайн тӀаьхьенехь беркат ло ахь бохуш, АллахӀе деха дезаш ву. АллахӀе ца доьхуш валахь, тӀаккха юккъе лани дӀабуьйлла дуй хьуна, беркат дац тхуна, доьзал ладугӀуш бац тхоьга. Бац, хила там бу-кх аша доӀанаш ца дина АллахӀе. Шу АллахӀе ца дирзина хила там бу-кх шайн ламазашехь. СагӀа доккхуш хила дезаш ду шу шайн доьзална тӀера, шайна тӀера. Беркат де ахь, я АллахӀ, беркат совдаккха ахь. Ахь делла долу ниӀмат ларде ахь. Суратул Фаджр чохь ма-аллара АллахӀа, шайна ниӀмат деллачу хенахь, тӀаьххьара дуй хьуна АллахӀа ниӀмат делла, فأكرمه ونعمه, боху АллахӀа аяташкахь дуй хьуна, 13-14 аяташкахь. Шена АллахӀа ниӀматаш деллачехь, ша АллахӀа шадерг хьатеттачехь, ربي أكرمن олу боху цо АллахӀа цу аятехь. Ша АллахӀ дуй хьуна лаьрна-кх олу, шена ниӀмат лучу хенахь адам моьттург хӀун ду? فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه, боху АллахӀа Къуръан чохь. АллахӀа и адам зоь ниӀматашца, бахамца, доьзалца, зудчуьнца, майрачуьнца, ниӀматца, безопасность хиларца, бахамца. Шен и дерриге долчу хенахь оцу адаман моьтту-кх, шена Дала хьаделлачу хенахь иза, АллахӀ ша лаьрна-кх, أكرمن олу цо, ша шен боху цо, ша АллахӀ лаьрна. Амма АллахӀа зийчу хенахь иза, فقدر عليه رزقه боху, шолгӀа догӀуш долу аятехь, цул тӀаьхьа догӀуш долу аятехь, АллахӀа цуьнан рицкъ кӀезиг делчахь, АллахӀа и зийчахь, доьзалгахь, бахамгахь, ربي أهانن олу цо. Шен Дала дӀатесна-кх ша, АллахӀан лахара хетта-кх ша, АллахӀа дӀатесна-кх ша аьлла хета оцу стагана. Иштта хила мегар ма дац. Бусалба саг муха хила везаш ву, ниӀмат делча, ниӀмат ца делча, хьуна хоийла, хьо АллахӀан лол деш валахь, АллахӀан дуьхьа лела везаш ву хьо. И ламазца хоттар чӀогӀа важно ду вайна, чӀогӀа тидаме эца дезаш ду и ламаз бохуш дерг. Делан Элчано иштта аьлла ма дац ламаз عمود الدين, динан богӀам бу аьлла. Дела цхьаъ вар дӀаделлачул тӀаьхьа ламаз динан богӀам бу. ХӀунда бу иза? Ширк дӀадоккху ахь цу ламазехь, ихлас, цӀена даггара АллахӀан дуьхьа дан дезаш ву хьо ламаз. Ният цӀена до ахь хьайн. Кхин хӀун ду цигахь ламазехь хьуна карадан дезаш дерг оцу ламазехь? Хьуна ламазехь карадан дезаш дерг, оцу ламаз чохь зикр а, дуӀа а ду хьуна юхадогӀуш. Юха кхин хӀун ду хьуна ламаз чохь карош дерг? ХушуӀ ду хьуна. Смиренность олу-кх вай цунах ду хьуна. И покорность ду хьуна. АллахӀан муьтӀахь хилар. Хьажа, АллахӀа бохуш долу омаршна муьтӀахь хила везаш ву-кх со, ламазехь ма-хиллара, иштта кхидолу омаршна муьтӀахь хила везаш ву-кх со АллахӀа бохучунна. Кхин хӀун хила дезаш ду хьан ламазехь? Хьо иштта ца хилахь, хьан ламаз къобал хир ма дац. Сакинат ва тумаънина хила дезаш ду хьан ламазехь. ХушуӀ хила дезаш ду хьан, смиренность, покорность. СапаргӀат хила дезаш ду хьан ламазехь. Хьо ламазехь сапаргӀат ма-хиллара ду хьуна. ТӀумаънина, хьо паргӀат ахь ламаз деш ца хилахь, хьан ламаз къобал ма ца хуьлу. Ахь и сихдахь и ламаз, хьан ламаз ма ца хуьлу. Хьо паргӀат хила везаш ма ву оцу ламазехь. И ламаз ахь еш ерг тренировка гиний шуна, саг дуй хьуна латале хьалха дуй хьуна кечамаш бо-кх. Кхидолу халонаш тӀе Ӏиттаелча оцу ламазо вай кхиош ма ду дуй хьуна, вай цхьа жима сапаргӀат хилийта. Вай дуй хьуна кхетийтархьама-кх дуьненах. Оцу ламазо воспитание ю-кх хьуна еш, спокойствие души, Спокойствие, тумаънина, сакина хьуна хилчахь цуьнах, тӀаккха хьуна результат хуьлу оцу ламазехь. بارك الله فيكم. Цундела вай хаа дезарг хӀун ду? فعليك إذن أن تتوجه بالدعاء. Хьуна тӀехь дерг хӀун ду? АллахӀе даим доӀа деш хила везаш ву хьо. АллахӀе беркат деха дезаш ву хьо хьайн доьзалехь, хьайн тӀаьхьехь, тӀаккха уьш ларбе аьлла, гӀо долчу хӀуманах. ويعصمه من الشياطين. Иштта АллахӀе деха дезаш ву хьо хьайн доьзал, хьайн тӀаьхье ларъе аьлла, адам шайтӀанашахий, жин шайтӀанашахий аьлла. Иштта أهل الفضل والصلاح, дикачу наха хӀун деш хилла аьлчахь, АллахӀа боху Къуръан чохь: فعباد الرحمن, къинхетам болчун лайш хӀун деш ду? ربنا олуш ду-кх цара, Суратул Фуркъан чохь, 74-й аятехь боху АллахӀа: ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا, тхан Дела, олий, АллахӀе боьрзуш бу уьш. هب لنا, ло ахь тхуна. ХӀун доьхуш бу уьш доьхучу хенахь? من أزواجنا, тхан зударш агӀора, أزواج, зударша, иштта шен майрошка агӀор зударш до и доӀа. ТӀаккха зударшка агӀор ло ахь тхуна, тхан тӀаьхье агӀора а ло ахь тхуна. ХӀун ло боху зударшкахь, доьзалга агӀора а? قرة أعين, бӀаьрг бузуш долу хӀума ло ахь тхуна. Тхан бӀаьрг самукъане хир болуш, тхуна вон хӀума ма гайтахьа тхан доьзалехь. Вай олу-кх вай маттахь: АллахӀа хьан доьзалехь вон дерг ма гойла хьуна. ТӀаккха: واجعلنا للمتقين إماما, Делах кхоьруш волчунна имам войла ахь боху. واجعلنا, дойла ахь тхо, ИбрахӀима, цуьнан тӀаьхье, хӀу, للمتقين, Делах кхоьруш болчийн имам. Делах ца кхоьруш верг тӀаьхьагӀоттар вац цуьнан шариӀатский волчун. Баккъал шарӀи ву бохуш верг ву цуьнан. Тахана шариӀатский бохуш дукха нах бевр бу, заблудши нах дукха хилла, секташ дукха хилла, тахана а ю иштта дайо. ТӀаккха Закария-пайхамар суьайла, Ӏалайхиссалату вассалам: فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا, аьлла цо. Сурату Марьям чохь 5-гӀа, 6-гӀа аятехь. فهب لي, ло ахь шена аьлла, АллахӀе дехна цо, дехар дора. Омар деана Къуръан чохь, делахь дехар дора цо деш дерг АллахӀе. من لدنك وليا, хьайгара накъост ло ахь шена, боху цо. Накъост, кӀант оьшу цуьнан, доьзал оьшу цуьнан Закарияна, къаьсттина баккхий ма-хиллехь дуй хьуна, дений, нанний уллехь накъост оьшу цуьнан. يرثني, цо соьгара ирс оьцур долуш. А хӀун ирс ду пайхамаршкара луш дерг? Ӏилма ду-кх. Ӏилма оьцур долуш, уггаре а дика дерг ду-кх иза. ويرث من آل يعقوب. Иштта آل يعقوب, Якъуби тӀаьхьенах ву Закария. Ай, бану Исраилшах ву иза, Якъуби тӀаьхьенах бохург ду иза. ويرث آل يعقوب, Якъуби тӀаьхьенах болуш болчу нахана ирс дӀакховдийр долуш. ХӀун ирс ду иза? Ӏилма ду иза, шарӀи долуш долу Ӏилма ду иза, Дала доссина долчу. ТӀаккха кхин багӀам балахь багӀам, واجعله ربي رضيا. Рабби, тӀаккха боху цо. واجعله, ва войла ахь иза, боху АллахӀе цо доьхуш. ربي رضيا, реза волчарах. ويقول, иштта аьлла кхунна цо Али Ӏимран чохь 38-й аятехь: رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. Рабби аьлла юха АллахӀе вирзина пайхамар ду. رب هب لي, везан Дела, Деле доьхуш ву иза. Рабби рубубият цани. Ай, кхуллуш верг Дела ву, рицкъ луш верг Дела ву, луш верг Дела ву, Ал-Ваххаб Дела ву. ТӀаккха цуьнга доьхуш ву иза, луш волчуьнга. Рубубият кхулани бохург ду иза. Через господство, единобожие господство олуш дакъа ду иза ду. Иштта цуьнга кхулани доьхуш ву пайхамар ду хьуна. رب هب لي, лохьа суна, من لدنك, хьайгара ду хьуна, ذرية طيبة, дика болуш болу доьзал, дика болуш болу, дика йолуш йолу тӀаьхье лохьа суна. إنك سميع الدعاء, хьо ма ву боккъала доӀан жоп луш верг. ТӀаккха бусалба саг даима шен доӀанашкахь АллахӀе вирзина хила везаш ву. АллахӀца йолу юкъаметтиг ю иза доӀанаш. Ламаз ша ма элира вай, зикрий, доӀий ду аьлла. ТӀаккха оцу зикрах, доӀанах хьо кхеташ хилча ламазехь, ниӀмат хуьлу хьуна и ламаз. Ахь сихдийр дац хьуна и ламаз. Хьо кхета хьожур ву хьуна, ай дуьйцург хӀун ду. ТӀаккха АллахӀний хьайний юккъехь йолуш меттиг юй хуур ду хьуна и ламаз. Амма АллахӀе хьайга къамел дан лууш валахь, АллахӀе къамел дайта лууш валахь хьо, Къуръан доьшийла ахь, Къуръан Ӏамадойла ахь. Иштта, амма АллахӀе хьайна къамел дала ахь, Ӏеламнаха ма-аллара, ламазе гӀуттийла хьо. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кест-кеста гӀуттуш а хилла иштта. ИбрахӀим-пайхамарс ИсмаӀилс аьлларг хӀун ду хӀинца? Суратул Бакъара чохь, 128-й аят ду иза, 128-гӀа аят. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك аьлла. ربنا, везан Дела, юха а рубубият кху лани доьхуш бу-кх, пайхамарш доьху. واجعلنا, дойла ахь тхо. مسلمين, ИбрахӀим, ИсмаӀил, لك, бусалба волуш тховший хьуна муьтӀахь волуш, ахь бохучунна Ӏеса воцуш бохург ду-кх مسلمين аьлча. ومن ذريتنا, иштта тхан тӀаьхье а, أمة مسلمة لك, уммат дойла ахьа, хьуна муьтӀахь долуш долу уммат дойла ахьа. ويقول الخليل, иштта ИбрахӀимас боху: رب هب لي من الصالحين. Везан Дела, هب لي, лойла ахь шена. То есть, رب هب لي, лойла ахь шена дикачарах берш. Салихьинаш, праведникаш. ويقول, иштта боху ИбрахӀимас, Ӏалайхиссалату вассалам: رب اجعلني مقيم الصلاة, везан Дела, ве ахь ша ламаз дӀахӀоттадечарах. ومن ذريتي, иштта шен доьзалх тӀекхуьуш болуш болчу доьзалха а, берийн берашха а. ربنا وتقبل دعاء, везан Дела, къобалдойла ахь шен доӀа аьлла визна-кх ИбрахӀим. Ай, пайхамаршна карахь хӀумма а дац. Дац, АллахӀе берш бу уьш. АллахӀ ца делча дац, доций хаьа царна шайгахь. ИбрахӀимас ма аьлла дуьйна ша цӀерг кхуссучу хенахь, мушрик нах, амма хьоьгара, я Джибрил, шена оьшуш хӀума дац, АллахӀегара оьшу-кх шена аьлла цо. Цундела кхачаме хила везаш ву массарна АллахӀ. ويقول كذلك, иштта ИбрахӀимас боху, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара доӀанаш чудилла дезаш ду аса вай доьзална, марздан дезаш ду хӀара доӀанаш, хаийта дезаш ду вайна, АллахӀний хьуний юкъахь меттиг ламаз ду хьуна. И ламаз лардойла ахь, хьан дуьне делларг хьуна, и хьоьгара дуьне дӀаоьцуш верг АллахӀ ву хьуна. Ахьа дуьненан ниӀматан хьуна Дала деллачун лардеш хьо вацахь, Дала дӀаоьцур ду хьоьгара. Дала бале доккхур ду хьуна хӀара дуьне. ТӀаккха хӀун аьлла ИбрахӀимас? واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. Сурату ИбрахӀим чохь, 35-чу аятехь, боху ИбрахӀимас. واجنبني аьлла Дала Къуръан чохь хьовсуш ду иза. Ларве ахь ша, واجنبني бохург ду, гена ваккхахь ша бохург ду-кх. وبني, сан тӀаьхье а, хьанах, أن نعبد الأصنام, Дела воцуш кхечун Ӏибадат деш йолу меттигашна гена ваккхахь боху. ЦӀуйшна, и санна йолу меттигаш ю, царна гена ваккхахь. Цундела урс хьакхар оцу меттехь магийна ма дац хьуна, мегаш ма дац иза. Даккхий къинош къа ма хуьлу иза, я ширки чу ма доьду иза, тӀаьххьара ду. Оцу меттехь идолопоклонство еш йолчу меттехь мегаш ма дац. Я церан оцу дийнахь деш праздник далахь вайна мегар ма дац и дан ду. ТӀаккха боху: والذي بلغ أشده وبلغ 40 سنة. Иштта кхачаниг АллахӀ ву-кх, 40 лет кхаччалц ду хьуна, أشده боху. رب أوزعني أن أشكر نعمتك. Везан Дела, аьлла-кх юха пайхамарс. Везан Дела, أوزعني أن أشكر نعمتك. ТӀаккха аьтту баккха ахь шен боху, аьтту бе ахь шен. Ахь делла долчу ниӀматан шукар дан. А шукар хьо деш ца хилча АллахӀа делла долчу ниӀматана, ширках ду иза. Жима ширках олу Ӏеламнаха. ХӀун ширк ду иза? НиӀмат царна керстанал дина оцу саго. Дала делла долчу ниӀматан, шен ханнан Дала елла йолчу, шен могушаллан, шен дегӀан, шен хьекъалан, шен таронан, шен аьттонан АллахӀа делла долчу ниӀматана керстанал дина. ТӀаккха жима ширках лоруш ду иза. Дала лардойла вай цунах. التي أنعمت علي, ахь суна ниӀмат делла-кх, أنعمت علي. وعلى والدي, сан дений, нанний, وأن أعمل صالحا, ас Ӏамал ярна дика йолуш йолу, ترضاه, хьо реза волуш йолу Ӏамал. وأصلح لي في ذريتي, хьалто де ахь шен тӀаьхьенахь а, боху цо. Иштта доьхуш хилла, пайхамарша доӀа деш хилла. Сурату Ахькъаф чохь ду иза. فأكثر يا عبد الله, цундела, хӀай Делан лай, алсам доккхийла ахь доӀа дечу хенахь, АллахӀе доьхийла ахь дика болуш болу тӀаьхье, дика йолуш йолу тӀаьхье йоьхийла АллахӀе, хьайн доьзал тобар, хьо товар, хьайн доьзал тобар, АллахӀе верзийла хьо. ДоӀа дар царна ду. دعاء النبي صلى الله عليه وسلم, хӀинца вайна хаа дезарг хӀун ду? Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, волчехь цо деш ма хилла и доӀа. Хьой сой гӀолехь ма вац Делан элчанал, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьа да ма вац вай гӀолехь дуьйна Делан элчанал, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо деш ма хилла шен тӀаьхьенна доӀа деш ма хилла цо. Шена дар тера дуй хьуна, шен тӀаьхьенна а, шен гонна а деш хилла цо Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доӀа ду. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو لأبنائه ولأبناء المسلمين. Бусалба нахана а, иштта шен доьзална а, шен тӀаьхьенна доӀа деш хилла Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. في شأن حسن بن علي хьокъехь лаьцна доӀа дина-кх Делан элчано. اللهم إني أحبه فأحبه». Везан Дела, суна дукха веза кхунна, аьлла цо, Хьасан бохуш верг вуй, Делан Элчанан йоӀан кӀант. Иштта Хьусейн а веза цуьнан, тӀаккха Хьасан хьокъехь лаьцна доӀа деш ву кхунца Делан Элча. Везан Дела, суна дукха веза кхунна. Хьуна а дукха везийла хӀара, везан Дела, аьлла, АллахӀе дехна цо. УлухӀия тавхьид дуй, АллахӀумма бохург ду. Ас цхьаъ веш волу Дела сайн Ӏибадаташкахула, айса дан дезаш долу Ӏибадаташ дуй, кхочушдеш, АллахӀан цхьанний дӀа а луш, цӀенна ихласций, ниятций, шарӀанций, АллахӀумма бохуш долу доӀано чулоцу иза, и дешал. АллахӀумма, везан Дела, ас цхьаъ веш волу Дела, хьоьга доьху ас. Суна дукха веза кхунна Хьасан. Хьасан хьуна дукха везийла-кх. وأخرج البخاري, иштта хӀара хьадис далийнарг хьан далийна ду аьлча, Бухарис, Муслимс далийна ду. Иштта кхин хьадис ду Бухарис далийна Усама бин Зайдигара, أنه يأخذه والحسن, Усама бин Зайду хӀу баха. Ша хьаоьцура боху, Делан Элчано, يأخذه, ша хьаоьцура баха. Иштта Хьасан хьаоьцура ша, цо боху, Делан Элчано хьаоьцура боху. Усамай, тӀаккха Хьасанний. Олура цо боху, доӀа дора цо: «اللهم, везан Дела, إني أحبهما, суна и шиъ дукха веза кхунна, везан Дела», олий, АллахӀе верзаш хилла Делан Элча, صلى الله عليه وسلم. «فأحبهما, хьуна а дукха везийла-кх иза, везан Дела», боху цо. ТӀаккха хьовсийша, уггаре дикачу халкъо, доӀан жоп луш волчо, АллахӀе дехча доӀан жоп луш волчу Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, дина доӀа хилла Хьасанна, иштта Усаманна, Усама бин Зайд ду. Усыновить хилла цхьана хенахь Зайд, цул тӀаьхьа мегаш доций хиъна Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, шена хиъначул тӀаьхьа дӀадаьккхина и усыновление ду. Кхетий вай? Амма цуьнан кӀант хилла хӀинца Усама. И Усама Делан Элчанна, صلى الله عليه وسلم, дукха везаш хилла, 18 шо кхаьчна волчу хенахь, тӀаккха эскарна хьалхаваккха Делан Элчано Усама. Оцу кепара кӀентий хилла кечйина ду. Кхетам кхиъна хилла церан. ТӀаккха шен хенахь зуда яла а езаш хуьлу оцу кӀенташна ду. Кхетам кхиъна хилчахь, церан целаш яккхий хилчахь, оцу кегийчу нехан, 16 шо кхаьчна, 18 шо кхаьчна зуда ялайо царна. Амма церан Ӏалашонаш коьрта чохь кегий хилчахь, ахь нехан йоӀ ялийча, нехан йоӀ хӀаллакйийр ю цо, ша хӀаллакйийр ву. Игрушка ма яц и нехан йоӀ ду. Цундела вай берашна хаийта дезарг хӀун ду? Хьан Ӏалашонаш яккхий хила езаш ю. Ӏалашонаш яккхий йолуш волу саго даккхий хӀуманашна Ӏалашонаш къахьоьгур ду цо. И валлар ву хьуна, и жима къонах ду хьуна. Валлар вац и школа яьккхина чекхвер ву со бохуш. ХӀа, валлар ву иза, доктор хила гӀертар ву-кх со бохуш. Я ду хьуна академик хила гӀертар ву-кх со бохуш. Я профессор хила гӀертар ву-кх со бохуш. Я инженер хила гӀертар ву-кх со бохуш. Я программист хила гӀертар ву-кх со бохуш, масалан. Лакхара даржаш даккха гӀертар ву иза. Лахара нуй хьокхучарах, горгам хьокхучарах сторож хила гӀертар вац иза. Ахь и кхиа бан безаш бу и бераш ду, кхетадан дезаш ду и бераш. И бераш ца кхаьччахь лакхара долу хӀуманашна, ла илахӀа иллаллахӀ бохуш волу сага лекхара Ӏалашонаш хила езаш ю цуьнан. Лахара Ӏалашонаш хила езаш яц цуьнан. Амма кхин аьтто бацахь цуьнан болх бан мегар дуй? Мегар ду. Ӏаьржа болх бан а мегар ду, нуй хьакха мегар ду, горгам хьакха мегар ду, сагӀа ца дегӀа ду. ТӀаккха имам Ахьмада далийна ду хьадис ду-кх. Сахьихь ду аьлла, иснад цуьнан сахьихь ю аьлла, цӀена ю аьлла, шавахӀидаш царна, Ӏеламнаха, имам Ахьмада сборник чохь деана ду хьадис ду. Умму Салама, Делан Элчан зуда ю иза, Ӏалайхиссалату вассалам. حين جاء نعي الحسين, Хьусайн вийна аьлла Багдадехьа, кадам беана хилла кхинца. نعي الحسين بن علي, и кадам беанчу хенахьа, لعنت أهل العراق, Иракера болуш болчу нахана наӀалт аьлла кхинца Умму Саламас. Иракехь шайтӀан маӀа эр ю аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ирак агӀор. Нажд боху, Ирак агӀор ишар дина хилла. ТӀаккха хӀара хьадис шадерг сектанаш вай юьйцучу хенахь Иракий, Ираний цу агӀора араюьйлуш сектанаш хилла. Дукха йолуш ду, хаза нехан санна чӀогӀа ду. ТӀаккха цу агӀора Хьусейн хьа а кхайкхина, оцу Хьусейн тешнабехк бина, подставить олу цунах, Хьусейн ду подставить вина. ТӀаккха иза дуй хьуна деха дийцар ду. ТӀаккха Ӏала, то есть, لعنت أهل العراق, наӀалт аьлла хилла, тӀаккха Умму Саламас. Цо хӀун аьлла хилла? Вийна-кх аша, то есть вийна-кх цара иза аьлла, Дала дойуьйту, Дала бойуьйту уьш аьлла-кх. ТӀаккха тешнабехк бина-кх цара аьлла, АллахӀан наӀалт хуьлийла царна аьлла. فإني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم جاءته فاطمة. Умму Саламас боху, шена гира боху Делан Элча воцчуьнга йогӀуш ФатӀимат. ТӀаккха цхьа делкъа хенахь олу вай цунах, ТӀаккха еанера иза боху, قد صنعت له فيها عصيدة. Хьуьллига каша муха хир дара, масала, яам юкъа кечйина йолу, иштта, тӀаккха яам кечйина еана хилла-кх, тӀаккха тарелки чохь, في طبقة لها аьлла. Оцу ФатӀимати тӀабакъат чохьа, оцу тарелки чохьа, пхьегӀан чохь ду. ТӀаккха, حتى وضعتها, я хедар чохь аьлла вай маттахь ду. حتى وضعتها بين يديه, Делан Элчанна хьалха охьадиллина хилла, Делан Элча чохь волчу хенахь. Цуьнан йоӀ ду хьуна, ФатӀимата Делан Элчан йоӀ ю. فقال لها, Делан Элчано аьлла хилла кхинца: أين ابن عمك؟ Мичахь ву хьан девешин кӀант? ТӀаккха мила ву цига вуьйцург? Ӏела. ТӀаккха аьлла, чохь ву иза аьлла ФатӀиматас. Чохь ву иза аьлла. ТӀаккха яло аьлла, хьакхайкха, Ӏелига хьакхайкха аьлла, тӀаккха хьавалаве ши кӀант а аьлла. Ай ши кӀант а шен внукаш баха цо, берийн бераш, ФатӀиматан бераш, Хьасан-Хьусайн. وائتني بابنيه. Хьайн, то есть цуьнан шин кӀантаца, хьайн ши кӀант ца боху цо кхузахь, بابنيه аьлча, дамир Ӏелига яхийтина цо иза. Местоимение Ӏелин ши кӀант аьлла цо. ХӀунда аьлча дега вуьлуш ву бусалба динехь ши кӀант, ненга вуьлуш вац. Жуьгташа пайхамарш лелош дерг харц а даьккхина, ненга вуьлбелла уьш. ТӀаккха قالت فجاءت, цул тӀаьхьа Умму Саламас боху, хьаеара-кх боху, Умму Салама йолччу чохь хилла-кх Делан Элча, хьадийцарехь, хьадис хьадийцарехь, Делан Элча волччу чохь хилла ФатӀимат. То есть Делан Элча хилла Умму Салама йолччу чохь ду. ФатӀимата хьаеана кхинца ши бер а далуш, иштта Ӏела веана, царна тӀаьхье дуй хьуна хьавеана хилла. ТӀаккха وعلي يمشي في إثرهما аьлла. Чоьхьа ваьлла, чоьхьа ваьллачу хенахь, ши кӀант шин гола тӀе охьахаийна хилла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, аьтту агӀора Ӏали, радияллаху Ӏанху, охьахаийна цо. Иштта аьрру агӀора ФатӀимат охьахаийна хилла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха قالت Умму Саламас аьлла: فاجتبز من تحت كساء خيبريا. ТӀаккха хьуьлла хуьлу одеяло, хуьлу иза покрывало, хуьлу и санна йолу кӀади хьаэцна, тӀетесна цо тӀогӀалани. Шена, Ӏелана, масалан, берашна муха дан, берашна, Ӏелана, ФатӀиматан дуьхьа. ХӀунда аьлча царна юккъехь Ӏаш ма вай иза. ТӀаккха аьтту агӀор Ӏела ву, аьрру агӀор ФатӀимат ю. ТӀаккха ши бериг голаш тӀе хаийна хилла-кх цо. ТӀаккха Делан Элчано хӀун аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀавуьйшуш волу обычно менги тӀе тосуш долу кӀадих кӀади ду иза баха, Хайбарера даьккхина долу трофейный ду. ТӀаккха кхузахь боху: فأخذ بشمال طرفي الكساء. Аьрру агӀор хьалаьцна вара иза баха. И кӀади дуй. Аьтту куьг ара а даьккхина, аьтту куьг Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массо а хӀума ша дечу хенахь, вай берашна хаийта деза вай, сахьт тӀедухуш хуьлийла аша, муьлхха шаьш хӀума дечу хенахь, аьрру агӀор ца лелош, аьтту агӀор леладе ала деза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доӀа дечу хенахь цхьана куьйгаца кӀади хьалаьцна хилла, аьрру куьйгаца. Аьтту куьйгаца доӀа деш хилла цо хӀинца. Куьг хьаладахийтина, Деле доьхуш хилла иза. ТӀаккха إلى ربه, АллахӀе дерзира боху. Сектанташна дӀахоийла, АллахӀе дерзина аьлла, Умму Салама, Делан Элчан зудчо, хьадис имам Ахьмада ду, АллахӀе дерзира цо. وألوى بيده اليمنى إلى ربه, Деле дерзира цо шен куьг, АллахӀ стигалахь вац, АллахӀ Ӏарш лекхахь вац бохуш сектанташ бу шуна, шайн берашка олийла аша, цаьрга ла ма догӀа, Делан Элчано динчуьнга хьовса, Делан Элчано бохучуьнга ладогӀа. قال: اللهم, аьлла хилла, Делан Элчано доӀа дина хилла, куьг хьаладахийтина, АллахӀе дерзина аьлла, Умму Саламас риваятехь: اللهم أهلي, везан Дела, сан доьзал, аьлла цо. أذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. Везан Дела, дӀадаккха ахь цаьргара боьхалла, дӀаяккха ахь. Боьхалла, ширка, куфра, къа а дуй хьуна, цамгар а хуьлийла иза. وطهرهم تطهيرا, цӀанбойла ахь уьш цӀанбарца аьлла, АллахӀе дехар дина цо. Юха шолгӀа а аьлла цо иза. Юха кхозлагӀа а аьлла цо иштта: اللهم أهل بيتي أذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. ТӀаккха тӀаьххьара Умму Саламас аьлла: قلت: يا رسول الله, я РасулаллахӀ, боху Умму Саламас, ألست من أهلك؟ لا إله إلا الله. Шена доӀа дойла лууш ю Умму Салама, вай нана, бусалбанийн нана. ألست من أهلك, баха Умму Саламас. قال: بلى. سبحان الله. بلى. بلى فادخلي في الكساء. Хьан чоьхьа яла кӀадин кӀел, аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьовсийша цуьнан къинхетам. А вай хӀун дийр дара, чов хир яра вай. Къинхетам буй, доӀин къинхетам ца хуьлучу чов хир бара вай. قالت, Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: قالت, боху, бехк ма билларш, Умму Саламас аьлла: فدخلت في الكساء, кӀадин кӀел елира ша, боху, Делан Элчанан доӀа хилийтархьама шена. Я АллахӀ. بعدما قضى دعاءه, доӀа чекхдаьллачул тӀаьхьа Делан Элчанан, صلى الله عليه وسلم, шен девешин кӀантана, Ӏелина, цул жимма хиллий иза? Цул жимма хиллий иза? لابن عمه, а важа цуьнан зуда ю, бусалбанех нана ю иза. Ӏелин нана лоруш ю Умму Салама. ФатӀиматин нана лоруш ю иза Умму Салама. Бусалбанех нана лоруш ю иза. ما قضى, тӀаккха, فدخلت في الكساء بعدما قضى دعاءه, шен доӀа динчул тӀаьхьа لابن عمه, шен девешин кӀантана, Ӏелина, шен Хьасан-Хьусайн шен берийн берашна, шен йоӀана ФатӀиматана, иштта чекхвелира боху Делан Элча, صلى الله عليه وسلم. АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна. АллахӀа къинхетам бойла вайх. بارك الله فيكم. Кху тӀехь тоуьйтур ду вай, Дала мукъалахь, хӀара хьадис далийнарг вайна имам Ахьмад вара, Дала мукъалахь тӀедогӀуш долу дарсангахь дуьйцур ду вай диснарг.